Uniwersytecie Ludowym w Wieżycy, który będzie organizatorem pierwszego ogólnopolskiego festiwalu Uniwersytetów Ludowych. Dla nas to bardzo ważne wydarzenie, bo przy okazji startujemy z 40-leciem Kaszubskiego Uniwersytetu Ludowego. Witajcie na miejscu realizacji festiwalu w Koszałkowie. Tu będzie dużo miejsca na strefę muzyczną, na miejsca debat i spotkań, na warsztat ulowiska, na strefę dla dzieci. Tu na razie jest ściernisko, czyli tak naprawdę parking, ale będzie tutaj duża scena naszego festiwalu. Duża scena, na której wydarzy się muzycznie wiele ciekawych rzeczy. Będzie głównie etno, ale będzie też jazz i uwaga, uwaga, będzie rock. Także dla każdego coś miłego. Przybywajcie. A tutaj właśnie będzie ulowisko. Oczywiście pod namiotem. A co to ulowisko? Ano twórcy, artyści z różnych uniwersytetów ludowych z Polski będą organizować warsztaty rękodzieła ludowego. Będą gry i zabawy, konkursy dla dzieci, park baśni i legend kaszubskich. Zapraszamy również do strefy Chillout, która znajduje się właśnie tutaj, gdzie będą odbywały się pokazy filmów kaszubskich, jak również ciekawe spotkania z ludźmi. Słuchajcie, myślicie, że Was puścimy z pustymi żołądkami? Oczywiście, że nie. Zapraszamy też do strefy gastronomicznej, gdzie będzie można skosztować pysznych produktów regionalnych, oczywiście z Kaszub, no ale także zapraszamy do restauracji Biały Miś czy do pizzerii Gawra. 28-29 lipca, Koszałkowo. Przybywajcie, będzie zajem. Zapraszamy!